Amen. Nyadi baka ke pagi tu kitai berandau pasal Roh Kudus penyaup ti badas. Ya, Roh Kudus penyaup ti badas. Enti kitai meratika jaku dalam Bup Kudus ditu, sebedau aku neruska iya, pechaya ke enda kitai Roh Kudus diau ba dalam tubuh kitai. Aku pelaba ka aku taun 2013 agi belajar din, aku semina enggau orang nitih ke orang main gitar, sel group ke orang nurun, aktif ku din. Ba Hope Church 2013 sebedau ku graduate. Ya. Lebuh bisi main tu, bisi main nya, bisi te nya nya sebenar iya amat. Nama nya bisi syarat ka ya. Tang maya nya laban kitai semina baka aku ka amat main gitar maya nya. Ha Hope Church ba Kuching. Ya Batu Tiga. Nyadi ka amat main gitar nurun nurun sampai belajar sampai kaban ku nya Bidayuh sampai diatu agi meh kingat ka aku amat nemu main gitar. Iya main gitar baka iya main piano nemu magang iya. Aku belajar bia pengeran ati ku ku deh. Nyuka nyabak ku belajar bia minta padah ke kod-kod tu. Tang aku nemu chara iya ngajar aku nya tadi chara ngajar ti Iya nemu, iya patut ngajar aku tang iya ngasuh aku ngiga kediri maya nya. Pengeran ati ku ka enggau enggau orang meh aku. Enggau orang kiba kanan sekali ka main drum. Laban hari minggu nama nya laban iya nadai sekul deh. Tak tinduk, tak tinduk aman-aman. Iya sapa ngerak kitai nadai kaban belayan ngerak ngerak kitai. Laban baruh nya bisi kedai makai nyadi Lebuh sida ke baruh nya nah, iya menu utai. Kitai nemu bekeni bala orang nya menu utai. Dinga nya ari atas. Nyadi sebun asap nya ke atas kin ngagai kami tingkat atas. Utai nya meh. Puang kasai nyium utai nya ngerak iya. Kadang tengah hari pan matahari ngerak pengangat nama tu berasai angat amat ko ah. Angkat enda meda nya tengah hari nyamai amat pengidup. Belajar nurun ke church tinduk orang hari minggu orang ke gereja kami sebuat enda maya nya. Tak dani, dani jam 11, dani jam 12 makai dah makai ngaga pengawa kediri empu. Tang maya nya puji Tuhan bisi siku nama iya Rimpai nama besai tubuh ai nya. Baka orang Ali Gusti. Agi ingat ku nama sida nya. Tang aku enda nanya nama rita sida iya tang nama sida agi aku ingat. Mayuh sida iya ke indu-indu ngajar aku suba. Au kami ba self group. Nya maya nya beduduk ba kedai makai. Elvis, dah start diatu aram. Iya nemu aku nan tuka laban aku benung makai. Aku enda mentuka agi kereja nya. Benung makai laban nya tadi nadai di tegur Roh Kudus nadai nama nadai pengeran maya nya. Tang pemuas muas iya di nya puji Tuhan pulai kitu ku di nya niang kitai nya tadi nyup sampi ka aku semua nama orang tu tak rapat nah enggau aku sida tu. Kati ku din ka pulai ku din semina ngangat ke bangku aja tang puji Tuhan bisi ke enggau orang melayani main music. Nya aja meh. Orang besai aku nitih, orang anak besai aku nitih ku deh. Tang orang anak kiruh nama kebuah. Ukai iya nanya nama deh ba ditu bakih, deh enda batah deh enda. Dia anu bala English semua ku deh dia meh kitai mayuh bala kitai Iban gempuru baka kitai ditu. Nyadi nama utai ku aku nya tadi iya nya pengeran kitai ke Tuhan. Pengeran kitai enda tau enda bisi. Enti tua nadai pengeran tusah tua. Jesus tauka Tuhan kitai ukai iya ukai iya ka nama nya ngasuh nuan nyadi robot. Enti nyadi robot nyamai meh diprogram ka aja. Udah diprogram nya tadi tua lalu nitih-nitih ke nama utai diprogram iya nya tadi. Nya meh kebuah jaku pemutus runding tauka jaku kasih pilihan diri sendiri nya bisi laban tua ukai robot. Agi ingat kitai Adam enggau Hawa? Nuan ulih makai semua utai, ku iya madah. Tang nuan anang makai buah ba pun kayu siti nyin, ku iya. Ti nuan makai, nuan deka mati, ku iya madah. Nyadi, arahan nya udah disebut. Nyadi, pemutus runding antara seduai iya, Adam enggau Hawa, nya kebuah iya jaku Tuhan tu tadi iya nya ngelakka kitai. Betul, iya ngasuh kitai bejalai tang iya meri arahan. Ok, iya ngelekaka kitai enggau arahan iya. Udah nya pemutus ati nuan enggau aku. Amen. Nyadi dalam Kristus, munyi ku aku, enti pengeran tua nadai, tusah. Au amat tusah amat. Nya alai, nyadi dalam Kristus, nya meh kebuah Roh Kudus tu tadi diberi ngagai kitai. Roh Kudus ku aku tu tadi iya nya ukai nama nya baptisan Roh Kudus. Roh Kudus nya endang sigi udah bisi lebuh Tuhan ngaga kitai, mereti kitai, nempa kitai. Pulai baru kitai ngagai pemungkal, penting pemungkal nya asal usul bekeni gaya utai tu. Pulai baru kitai. Lebuh ngaga nuan enggau aku dia ngesuh ke seput iya. Nyadi seput iya nya tadi iya nya roh ti bisi ba iya. Ooh panjai cherita tu menyadi dalam Kristus ya. Ti Roh Kudus udah meri penemu iya ngagai kitai panjai cherita tu. Ya. Diberi iya ngagai iya ngesuh ke seput iya ngagai nuan udah nya nya Roh Kudus ti tama baka kitai ngembuan jam. Tubuh jam nya kitai nyadi bateri nya Roh Kudus baka nya iya. Iya semampai bisi semampai aktif tang iya perlukan agreement. Nya iya. Perlukan agreement enggau kita. Persetujuan. Persetujuan kitai. Nyadi laban utai tu iya ngai siko aja. Aku enda ngelimit ke kuasa Jesus Tuhan kitai ulih enti ka tang enti kitai mereti ke ba dalam tauka Bup Kudus nya tadi, ya, iya mesti ka melalui persetujuan. Amen. Persetujuan. Nya meh enti nuan enda ngelala Jesus, baka aku ke duduk dia keterubah aku masuk kitu, tanya brother Francis aku. Nama udah nerima Tuhan, ku iya madah ke aku. Aku dini nemu utai, sebut ku udah aja. Tang brother Francis nemu. Suak ke buku aku maya nya. Nyadi maya nya enti nitih kiamat bisi doa pengakuan selalu disebut tau doa pengakuan kitai. Laban lebuh kitai ngaku ngena mulut ngena jaku dia nama nya roh kudus nya tadi aktif. Amen udah bisi ba dalam kitai aktif aku ngaku iya meh ti nulung ku aku ngaku tu pia sama Jesus tu tadi roh lagi kitai mereti kia. Nyadi, nyadi dalam Kristus, Roh Kudus tu siko ari Triniti, tiga dalam satu. Penting amat. Paling basic iya amat, kitai enda tau enda nemu nama kebuah Tuhan kitai tiga dalam satu enggau nama fungsi iya nya tadi. Nyadi aku meri ilustrasi. Ilustrasi tu semina sekali aja, okay, senang ya. Betul, kitai enda ulih 100% enda ulih 100% nemu bekeni gaya nama kebuah Tuhan tu tadi disebut nama Jesus, nama Jesus tu disebut Roh Kudus, iya sapa Roh Kudus nya tadi agi Jesus, iya sapa Jesus nya, Jesus nya Tuhan sate tadi bah bekeni gaya utai nya bepusin-pusin au. Nadai siko orang betul-betul nemu bekeni ke madah ke tu ngagai bala kitai semina Roh Kudus aja. Beketu nya. Kitai tu mensia, betul? Mensia, disebut orang mensia. Ari mensia nya tadi keluar nama Brother Merudin. Ari mensia tu tadi keluar nama Sharon. Ari disebut mensia tu tadi keluar nama Brother Steven. Kenya iya. Okay. Ari jako disebut Tuhan, ari jako disebut Jesus, ari jako nya tadi disebut Roh Kudus. Okay. Enti disebut tauka dipadahka amat dalam ke utai tu. Tang ai ke nya legi bisi ti nya mimit. Amen. Tang aku pechaya Roh Kudus bekereja. Nyadi Tuhan atau enda nemu au Tuhan kitai nya tiga dalam satu. Nya meh bisi madah Apai, Anak enggau Roh Kudus. Selalu kitai nyebut nya. Amen. Tang tua enda tau enda nemu, ngai ku orang nanya tua, Nama kita ka amat nyebut nya bebelama? Sebut tua bisi ba dalam Bup Kudus. Enti iya bisi ba dalam Kudus, uji dimadah ka, uji dimadah ngagai aku terang agi lebih dalam agi. Enti Roh Kudus nya tauka Apai Anak Roh Kudus nya penting amat bagi kita. Nya baka ni gaya kitai. Em. Aku udah ku bebengap. Nama nya jipun siko lebuh aku kereja ba hotel pelaba aku udah ku madah ka cerita tu. Maya nya Esther Day. Are you Christian? Ku iya madah ka aku jaku orang putih meresi ah. Tuai udah. Ya. Manah orang nya, bepangkat orang nya. Laban kami bisi nyaga level baruh public, level atas Jipun, Korea, Singapore sida ya. Ya orang putih magai nya bejako salah enda sebut aja. Enti enda nemu tulis. Ya baka ke nama nya baka ke bejako kadang ku deh enti enda nemu ku deh ngena jari. Ya ngena jari nyu nyu ngena bisi ngena tanda nya. Nyu bela enda nemu nya. Sebut iya, nama deh Kristian ku iya, laban iya meda marik ku deh, au ka aku, nama reti Easter Day ku iya. Nyu bengap bengap meh aku ku deh, enda lama ku enda munyi. Ka ku nyebut nege nangi ke nya salah, enda ku nyebut nege utai nya aku enda nemu ka aku. Ok ku iya, that's all ku iya. Nemu aku reti tu pasal nya, tangkap jako nya, niki iya kata. Masuk aku ke bilik jamban, besampi dulu. Malu ku begitu Tuhan ka ku. Ukai ga kitai madah enda tau enda nemu semua, enda. Sekurang-kurang iya, ya kitai enda tau enda nemu. Contoh iya, nya meh menyadi dalam Kristus. Ya. Nyadi munyi ku aku tadi ba bup pemungkal, nama kebuah Ya, puji Tuhan. Mayuh teka disebut. Ji kitai meratika ba pun iya amat ku iya. Perkataan jaku Tuhan au ba pun iya amat. Tak deh. Jaku Tuhan. Lalu iya bisi madah, aram kitai, nama kitai nya siko aja? Enda, ukai siko. Enti disebut kitai, iya lebih ari siko. Nyadi enti iya lebih ari siko reti nya dia bisi apai, dia bisi anak, dia bisi Roh Kudus, udah bisi nya menyadi dalam Kristus. Selalu betati ke nya kitai amen. Nyadi Roh Kudus tu endang Tuhan. Enti tua meretika ba John bab empat ayat 24. Allah Taala endang Roh. Lalu orang ke nyembah iya enda tau enda nyembah iya dalam roh enggau pemendar. Nama kebuah Roh Kudus tu tadi endang Tuhan? Enti kitai meretika jaku ku ke diatu ah. Bisi ka pusing mimit betul. Tang lebuh nuan nemu konsep iya, wahyu ari Tuhan, pemandang ari Tuhan diberi ngagai kitai pengelandik iya pasal tiga dalam satu tu tadi, baru tua mereti nama kebuah sekejap nyebut Roh Kudus, sekejap nyebut Jesus, sekejap nyebut Tuhan, baru tua nemu. Tang ari jako tu madah Roh Kudus endang Tuhan. John bab empat ayat 24, Allah Taala endang Roh, lalu orang ke nyembah Iya enda tau enda nyembah Iya dalam roh enggau pemendar. Ok. Nama kebuah iya nyebut dia dalam roh enggau pemendar? Ok. Iya nyebut baka nya, iya empu endang roh. Nyadi, nuan enggau aku ti dikangau, ti dipilih aku baka John bab 15 ayat 16, ukai nuan milih aku, aku ti milih nuan, reti nya Tuhan ngangauka kitai enda. Tuhan ti ngangauka kitai, lalu Iya bisi peminta Iya ba kitai. Tang peminta nya enda tusah enti tua bisi Roh Kudus ti penyaup tua. Iya deka meri nya ngagai tua. Reti nya aktif, reti nya keni kitai nyebut nya bekerja. Aa. Ya. Nya alai kitai ke dikumbai orang ti pechaya tu enda tau enda nyembah iya dalam roh enggau pemendar. Kebuah nya tadi dalam roh endang nyembah iya dalam jako iya empu. Nama utai ke ka jako iya empu, nama utai ke enggai jako iya empu lalu tuan enda tau enda nemu sapa Roh Kudus nya. Enda tau enda di dalam pengeka iya. Ke nya reti iya tadi. Dalam roh enggau pemendar. Kingat ke pemendar. Aku meh jalai, aku meh pemendar. Sebut iya baru pemendar nya dia. Enda tau enda dalam aku nya reti iya ke amat. Aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup, ku iya. Pemendar. Roh enggau pemendar ukai ba patung, ukai ba utai bukai. Amen. Enda tau enda di dalam aku. Lebuh tua bekereja ba siti kompeni, tua enda tau enda ngerejaka pengawa tua nitihka surat ke disuwa kompeni nya ngagai tua. Enti posisi nuan approve letter reti nya surat persetujuan. Reti nya disahkan reti nya. Nyadi surat nya pansut. Iya madahka, Oh, sanu anak sanu, IC, nuan bekerja sebagai posisi tu. Gaji nuan begetu, tu, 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 tu. Enda tau enda simpan tua. Lalu pia mega bisi persetujuan dikumbai agreement. Au persetujuan iya nya tua enda tau enda nitihka peraturan iya. Enda tau enda. Sama nya meh dalam kitai nyembah ngemuji Tuhan tu enda tau enda di dalam iya. Nya meh Kristian mimit mayuh enda tau enda nemu utai ke ka enggau utai ke enggai iya. Ari nya tua nemu tadi. Tua ngelala Jesus, tua pun ngelala roh ti jai. Tua ngelala roh ti jai, tua ngelala nyu nya mah aku selalu madah menyadi dalam Kristus. Ngelala tua Tuhan, tua ngelala Roh Kudus, tua ngelala Jesus nya sitan nya tua ngelala iya bekeni iya bekereja. Laban udah pansut Udah ditulis ba dalam Bup Kudus, jaku iya empu madah mesen nya. Mereti kitai. Nya meh ditu iya madah, Allah Taala endang Roh, lalu barang sapa kitai ke nyembah Iya, enda tau enda dalam roh enggau pemendar. Nadai stage, nadai step by step enti tua udah masuk ke dalam jaku Tuhan. Laban maya nya Dalam ati tua, enda tau enda Roh Kudus ti kati kitai madah nya nyadika raja iya dalam pengidup kitai, nyadika raja iya. Nya eh kamat. Ngenuluka Tuhan baru utai bukai dalam semua pekara ya. Nama kebuah? Laban enti tua enda ngenuluka Tuhan, nama-nama utai ke dipelan ke tua, dirancang ke tua, oh aku bisi anak dua nyadi tu ka gaga aku begetu, ka gaga aku bekenya begetu, iya dah besai ila tu gaji iya, tu dah ok. Betul. Tang enti tua enda nyerahka semua rancangan tua ngagai Tuhan, lebuh utai nya enda nyadi, tua deka kecewa. Laban lebuh nadai Tuhan dalam pengidup tua, tua deka mangaika pengering ba diri empu. Amen. Pemangah tua pansut, keegoan tua pansut, tua ngagai dajar orang. Lalu tua deka ngaga teori ke diri empu lalu tua ka ngadu ke pengawa ti nyelai ke ari orang lalu tua ngai meda orang menyadi dalam Kristus. Tu meh lebuh kitai udah nyua Jesus tauka nyual Jesus ngagai utai bukai reti nya kitai rindu ke dunya. Amen. Rindu ke dunya. Enti nuan rindu ke dunya, pengasih Apai nadai ba nuan. Tang enti nuan rindu ke aku, semua utai enggi nuan magang. Nya utai ke udah dikesemaya Tuhan kitai ngagai kitai semua. Laban Roh Kudus meh penyaup ti badas. Amen. Ti kitai meretika enggau amat ba John bab 14 ayat 15 datai ke 17, Roh Kudus meh penyaup ti badas. Aram kitai meretika. John bab 14 ayat 15 datai ke 17. Aku macha kitai, Enti kita rinduka aku, kita deka ngasika pesan aku. Ji dinga, enti kita, ku iya. Nadai iya madah. Nuan rindu ke aku? Nadai. Ba ditu iya nadai madah. Enti. Enti disebut enti tu iya nya pilihan nuan nya reti iya. Pilihan nuan. Laban iya bisi nyebut enti ku iya. Enti kita rindu ke aku ku iya. Nyema kita rindu ke aku ku iya okay. Nyadi jaku nya nadai nadai baka ba na na eh ke ba John nya. Ketegal pengasih Allah Taala, barang sapa pechaya ngagai Tuhan iya deka ngembuan pengidup ti meruan. Ok, nya nyamai diperatika tua, alu bulih tua dia. Nyadi tu enda, tu enti ku iya madah, ah nya tepangai ba nuan enggau aku. Nya meh orang selalu madah kitai ngaga aaa nama nya kitai ngaga tanggungjawab kitai ga, orang ngaga tanggungjawab orang ga baka nya iya. Tang dalam kitai enggau Tuhan mesti ka bisi kaul. Bisi kaul enggau Tuhan mesti ka bisi kaul enggau pangan diri. Enti kita rindu ka aku, kita deka ngasika pesan aku. Lalu aku deka minta ari Apai lalu iya deka meri kita siko penyaup. Penyaup nya udah bisi ba dalam kitai. Ti nemu semua utai au, aku neruska, ke deka diau enggau kitai belama iya, udah diau reti iya. Beketu konsep iya. Lebuh Jesus nyebut utai siti, tekala nya utai nya nyadi. Enti aku madah dosa nuan udah diampun, utai nya udah past tense utai nya. Reti nya udah. Reti kitai? Okey, kitai nyambung. Siko penyaup ko iya, ke deka diau enggau kitai belama iya. Iya nya roh pemendar kena ulih diterima dunya. Laban dunya enda meda tauka ngelala iya. Kita ngelala iya laban iya diau enggau kita lalu deka meruan enggau kita. Jaku meruan enggau kita nya iya enda ulih sagi kitai tu idup iya tetap ba dalam kitai. Penyaup ti diberi nya reti iya, penyaup nya udah ba dalam tubuh nuan. Iya deka bekereja lebuh kitai ngaku iya. Nya meh jaku tu pansut. Tuhan ka iya empu idup ba dalam pengidup kitai. Ya. Nya meh aku selalu madah kitai tu baka anak patung. Awak ke jaku iya menuhka pengidup kitai. Nya meh tua enda tau enda bebuah. Ukai ketegal penegal tua, enda. Ketegal hasil ari nama? Hasil ari Roh Kudus nya tadi. Laban tua nerima iya, tua enda tau enda bebuah. Amen. Ditu iya bisi madah Iya nya roh pemendar kena ulih diterima dunya. Sapa dunya? Ok. Laban dunya meda, laban dunya enda meda tauka ngelala iya, kita ngelala iya laban iya diau enggau kita lalu deka meruan dalam kita. Nyadi kitai nemu Roh Kudus nya endang sige roh pemendar. Tuhan nya endang pemendar. Jako iya nya enti kitai meretika ba John bab satu ayat satu dia iya madah, Pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah, Allah itu adalah Firman itu sendiri. Tuhan nya meh jako iya empu. Wah, mereti kitai. Jako iya empu. Ya. Allah itu adalah Firman itu sendiri. Kenya reti iya tadi. Mereti kitai. Aku percaya Roh Kudus bekerja baka ke pagi tu. Au. Jadi Roh Kudus diau ba dalam kitai, dalam tubuh kitai. Laban kitai tu meh rumah Roh Kudus. Rumah Roh Kudus. Tu meh nama kebuah kitai enda asuh Tuhan belaya, melaki bini, saudara mara, saudari kitai tauka cousin, orang sepiak kiba kanan kitai. Nama kebuah? Chuntoh iya, enti aku ngelaban Brother Steven, aku salah, Brother Steven betul, sapa salah deh? Enti dalam prinsip Tuhan, sapa salah? Enti tua iya enda dalam Tuhan, tua iya bela salah. Mereti kitai? Aku ngereja pengawa jai, di nya iya madahka aku tu salah, tang tuai iya bela di luar Tuhan, enda ngelala Tuhan. Nyadi, Brother Steven, iya semina madah ngagai aku, ni ke penemu iya sebagai mensia aja, oh anang, anang meh dicuri nya, anang meh. Ha, semina bekenya aja iya. Tang tuai iya bela di luar Tuhan, reti nya tuai iya bela salah. Reti kitai. Nya meh jako menghakimi nya bisi. Nya meh jako aku deka merintah nya nyu bisi jako nya. Mereti kitai. Ya. Pulai kia baru kitai merati kia. Dunya enda ngelala iya. Dunya tu orang iya ke enggai ngelala iya. Udah nemu iya narit kediri empu. Laban orang tu ka fam kati kitai nyebut nya ka ngaga diri empu famous. Famous tu reti iya aku ka ngeninggi ka aku aja. Nyadi jako aku nya ukai enggi Tuhan agi. Ti nitih kiamat enggi Tuhan dimuliakan, ditinggikan, dipuji. Tang tu tadi ngagai aku magang-magang. Sapa ngaga nya tadi? Oh sanu ngaga nya, nama sanu baru. Sapa ngaga nya tadi? Ngesanu nama sanu nya baru. Tambah agi tu anak ngelala Tuhan, dia tu deka tinggi ati. Nya meh pintu sitan menyadi dalam Kristus. Amen. Nya meh kebuah iya. Tu meh utai ku aku. Nyadi, Roh Kudus ngembuan semua utai ti bisi ba dalam Tuhan Jesus kitai. Nama-nama utai ba Jesus bisi ba dalam Roh Kudus. Nyadi nama-nama utai bisi dalam Roh Kudus bisi ba Tuhan. Nyadi utai tu begitu. Utai tu sama aja laban tigi ko tu iya keluar ari sumber siti. Nyadi semua iya baka ke copy and paste au. Sama aja. Enti siko tu bisi tu, siko tu bisi nya. Enti siko tu nadai tu, siko tu nadai nya. Iya sama aja iya. Ke nya reti iya tadi ngambi kitai mereti. Laban utai tu pedih dipansik. Laban runding kitai bisi had iya runding kitai. Kitai ka ngereja ke pengawa Tuhan tu bisi limit. Nya meh Jesus madah, runding aku ukai runding kita, ku iya. Pejalai aku ukai pejalai kita, ku iya. Jaku nya mandangka kitai tu endang sigi udah ti baka ai udah dirachun, udah tercemar ari Adam enggau Hawa. Nyu semampai disebut nya Adam enggau Hawa. Laban dua iko tu pun aki ini kitai. Ya, ti kitai merati ke ba pemungkal nya tadi. Jadi bala orang nya ke disebut dunya sigit enda nemu utai orang nya. Aku aku belama orang nya. Nya meh nama kebuah iya sida iya dileka ke Tuhan pia aja. Ukai ukai Tuhan nama nya sigi ngembuan ati ka ngeleka sida iya enda. Ulih enti Tuhan ka ngawa sida iya pulai baru degil ditu kaban kitu deh. Ulih enti ka. Tang ketegal utai ke ka sida iya ketegal pengingin sida iya jai utai nya meh mangkung pala sida iya empu nyadi ukai Tuhan kitai enda kasih ke sida. Kasih. Tang nuan enggau aku enda tau enda ngaga pemutus runding. Nya reti nya iya sigi enda diterima iya. Laban bisi ba dalam Bup Kudus, Aku datai ari atas. Nyadi kita tu orang baruh, ku iya. Tu ngagai orang iya ke udah ngelala iya tang narit diri empu tauka enggai ngelala iya lalu. Laban kitai tu udah bedosa. Ti kitai meratika ba Rome bab tiga ayat 23. Dia bisi madah kitai tu udah bedosa magang. Nyadi, kena kitai mengaktifkan ngasuh Roh Kudus nya bekereja baru dalam pengidup kitai laban iya meh roh ti penyaup kitai ti badas kitai enda tau enda pulai baru ngagai iya. Ya. Nya murah selalu madah kehidupan ini adalah kesempatan. Kesempatan untuk kamu dan saya. Bukan untuk saya seorang saja, tetapi untuk semua. Laban semua orang di kangau ke Tuhan magang. Ya. Enti tu mereti ke enggau amat menyadi dalam Kristus, Roh Kudus nya endang sigi meruan dalam kitai baka John bab 14 ayat 15 datai ke 17 tadi. Nyadi, Jesus enggau mensia, Jesus enggau kitai sama bisi tiga iti tu. Au, sama bisi. Iya nya tubuh, roh enggau jiwa kitai. Nama reti jiwa nya? Jiwa nya utai ke ka nuan. Jiwa nya keinginan nuan bisi dalam nya. Jiwa nya emosi nuan. Au, bisi dia magang-magang. Tu meh nama kebuah Roh jai kamat melit kitai. Iya melit jiwa kitai laban dia magang utai nya. Tubuh dinya dinya jiwa kitai. Belakang agi baru roh kitai, mereti kitai. Jiwa nya ka ditancang nya. Enti ulih nancang jiwa nya, kitai alu kitai meh. Nya reti iya tadi. Okey, laban dalam nya meh utai ke sistem kitai au. Ya betul, taja pan kitai bisi tubuh bisi roh, sama mega Jesus pun bisi. Nya meh iya iya madah ngagai kitai, aku deka masuk ngagai creation aku empu. Aku deka masuk ngagai orang iya ke dicipta aku empu ngambi aku sebaka enggau sida iya. Baka nya meh chara aku muai dosa sida iya. Aku enda tau enda bela sama ngembuan utai ke udah diaduka aku iya nya disebut mensia bisi mata, bisi tubuh, bisi roh, bisi jiwa. Enggau nya tadi, ah nya kitai nemu keni pejalai iya. Ba pengujung iya, iya mati ba kayu regang. Semina ngena nya aja. Ti nitihka Bup Kudus, semina ngena nya aja. Enti Jesus enda mati, kitai tu nadai guna. Amen. Nadai guna agi. Tang laban Jesus penyayau uji kitai merati iya, kitai selalu ngumbai diri empu kitai tu aku enda nemu lah. Aku ulih begetu aja lah, aku ulih begetu aja. Ok, nya ari kesedaran manusia ok ulih diterima. Tang tua tu iya kamat iya nya roh. Nama kebuah aku nyebut munyi nya? Laban tua pansut ari Tuhan. Nyadi tua tu roh. Nya iya disebut aku roh laban Tuhan kitai tu endang roh. Nyadi kitai tu bela warga surga, warga Tuhan. Amen. Kitai tu endang sigi orang pahlawan ti nitih kia. Nadai ngira laki, nadai ngira indu. Sigi orang pahlawan magang. Nya meh kitai tu disebut Tuhan nya tadi kematian ko iya pasal kematian. Kematian pertama orang ika percaya ngagai aku tidak mengalami kematian kedua. Kematian kedua nya iya nya masuk ngagai murka aku. Kematian kedua nya khas untuk sitan aja iya nya tempat penyiksaan. Nyadi sida ika percaya nya semina mati keterubah nya aja iya nya baka kitai nyebut diatu mati tuai ku kitai. Udah maya iya ku kitai. Amen. Anang irau menyadi dalam Kristus, semua kitai bela nengah jalai nya magang. Puji Tuhan. Amen. Laban dunya tu makin hari makin jai. Makin hari makin jai. Makin moden, au, canggih. Ya. Canggih. Mija bekedai kopi ulih bepusin. Peda ko ba YouTube nya tadi, laban nya kemunya agi. Nyadi orang putih nya makai dia. How to spin this table ko iya, iya ka laban laban table nya ulih bepusin segala baka nya nyadi dia bisi cermin engkah ke iya lawa nya ka pusin ke orang putih nya ke nya. Nyadi cina nya masang ke iya ok ok ko iya nama te pusin ke iya bangku pusin ke iya. Nya meh sida nyu pusin ngena bangku nya ukai mija nya pusin. Mayuh macam nyadi utai nya diatu di upgrade au. Contoh iya, iya kemudinan. Kemudinan ulih munuh nuan enggau aku. Anang ngumbai roh jai tauka sitan enda ulih ngena kemudinan. Telipun roh jai pen ulih ngena, iya ulih kiba kanan menyadi dalam Kristus. Iya ulih ngena nama-nama aja. Ulih ngena nama-nama aja. Iya paling ngai enti iya nemu tua tu nang sigi nemu kini penunga tua lalu ngereja ke pengawa Tuhan. Tuhan Jesus kitai gaga iya empai ngereja ke pengawa iya tua ngaku iya aja iya udah gaga udah begau ba serega din anang agi enti tua ngereja ke pengawa iya sigi utai dikeka iya ooh nya iya puji Tuhan amen. Nya mih roh kudus kitai tu tadi sama baka kitai au. Ti tua mereti kau lebih dalam ge, pemendar nya bisi betua. Laban roh iya nya pemendar, nyadi pemendar nya bisi betua. Tang selalu tua ka madah meza tu, aku ka belajar, aku ka nya. Betul, amat, amat betul. Nya ari persetujuan jako tua enggau orang bukai. Laban Tuhan kitai tu iya ulih ngena sapa-sapa aja. Amen. Ulih ngena sapa-sapa aja. David nya ukai nya bepenemu David nya. Nadai diploma David nya. Engkani utai utai tupe ja David nya. Mansang rimau harimau deh ka nerekam utai tupe iya. Ha nya baru iya munuh utai nya dia. Ukai nya bisi pemandai David nya. Nadai tu nadai nya dipilih Tuhan nya. Ujung-ujung nyadi raja tudah kaban nya. Amen. Nya lebuh Tuhan ka merintah ba dalam pengidup kitai menyadi dalam Kristus enggai nyadi lari tua anang baka Jonah. Jonah siko nya ngasuh bejalai kin Tuhan udah milih iya madah ngagai menua Nineweh nyin orang din udah kelalu balat jai. Padah ngagai sida nyin, ku iya madah ngagai Jonah. Iya ngangauka Jonah, Padah ngagai orang nyin, ku iya. Ngambi sida iya nemu, aku deka ngukum, udah tanda full stop ja, ngukum. Aku amat deka ngukum sida iya. Enggai Jonah tu tadi. Mansang iya ngagai Tarsis kin nama nya, bisi jalai bisi menua endur iya ka ngelari kediri empu ngena kapal. Nemu kitai cherita Jonah neh. Datai biau balai lalu ngelaban utai dikena sida perau sida nyukal ungkup tu dah. Lalu sida pun chabut undi. Kena ke Jonah. Tanya orang Jonah, nama kebuah utai tu nyadi? Nama dibisi ngaga pengawa jai? Aku lari ari Tuhan, ku iya. Iya empu madah agi ulih jujur dia. Unti pia baka ni kami enggau dia deh, ku iya. Tikau ke aku ngagai ai, ku iya. Oh nya, menta keka bala orang nya dayun ke orang ngagai ai tudah iya. Nyelai Tuhan ngajar kita, Jonah disebut aku betapa dalam perut ikan. Dia dia oh, Tuhan ngajar dalam perut ikan. Ukai nama, lebuh iya ditikau ke dalam ai, dia ikan nya tadi ngelaban iya, nelan iya. Kita nemu cerita nya. Lalu iya dia tinggal dalam perut ikan tiga hari. Besampi iya dia. Aku dah aku dah nama nya dah macha chapter nya iya sampai chapter satu, chapter dua, chapter tiga sampai chapter empat. Jonah nya lari ari panggilan iya. Jonah nya ditelan ikan tiga hari lalu dalam perut ikan nya iya besampi. Nyadi ba chapter ketiga nya enggau keempat nya tadi dia iya mutar diri empu ngagai Tuhan. Udah datai ba menua Nineweh nya tadi, uji peratika Tuhan bekereja, Iya ngangau kitai deh. Iya bisi masa Iya empu kadang utai nya enda disadang. Kemayuh agi utai nya enda disadang utai nya. Datai din udah dipadah ke pia, orang ba menua Nineweh nyin nyu betobat ga sida nyadi nesal ati. Ngena gari guni nama nya ngena abuk menya dia kadang nemu-nemu meh kitai laban uhh pengawa nya mandangka kitai endang sigi amat nesal ati. Nyu surut baru ga ati tu. Udah madah enta deh aku deka ngukum enda nyadi baru Tuhan kitai. Dia kitai meretika penyayau Tuhan kitai dia. Enda nyadi iya ngukum orang nya. Nya meh Jonah tu ringat ngagai Tuhan. Aku sigi nemu nuan sigi orang bepengasih, nuan sigi tu sigi tu. Nya meh aku ngagai dasuh nuan, ku iya madah agi Tuhan. Laban Tuhan ka mandangka pengasih ngagai semua orang. Tu nyadika chunto. Duduk Jonah tu tadi. Nyadi bisi tumbuhan teridup lalu nyadika payung iya laban ari angat. Udah nya pegila bisi bisi ulat nama nya nutu utai ke tumbuhan nya deh bisi ulat. Nyadi tumbuhan nya tadi nyu mati ga. Nyu nganu baru ga Jonah. Nama tesaut Tuhan ngagai iya? Ku Tuhan madah ngagai iya, Dek teringat ngapa, perati ke dek anak mit ba menua Nineweh nyin, ku iya madah. 120 ribu lebih iku anak mit nya din, ku iya. Nama dek enda kasih meda nya? ku iya. Kesatu, kedua agi Tuan enda tau enda nemu, aku ti ngaga mensia, ku iya. Sapa enda sayau ke utai ke digaga diri empu? Kedua, kitai ulih meratika, ulih nyimpulka dia. Kitai meda pengasih Tuhan. Udah ka dukung iya, tanda nyadi laban orang nya nesal ati. Amen. Dia kitai meda penyayau Tuhan nya. Dia kitai meda Roh Kudus. Enti ukai ketegal Roh Kudus ti nyaup sida iya ai keba Nineweh din, enda alu nesal ati, sida nya pan diukum sida nya baka kota Sodom enggau Gomora. Ingat kitai, kota Sodom enggau Gomora tu Iya chukup nama nya? Chukup jai sampai didinga Tuhan. Sampai enda ulih nama nya? Enda ulih masuk agi aku deka ngukum orang tu. Tang Lot maya nya bisi dia. Bisi dia Lot maya nya. Iya ngai ngukum alu terus tekala nya iya nganjung malaikat ngagai Lot lalu narit Lot nya ke nya. Aku berasai uji kitai merati kau malaikat tu baka bisin nganjung nama nya nganjung arahan. Chukup nama ku kitai madah chukup disiplin chukup kati kitai madah nya nadai diulih dikompromi ketua nadai ulih. Nama kebuah? Nuan enggau bala anak nuan enda tau enda angkat enti enda pia utai tu empai nyadi. Tang aku minta nuan jampat angkat, ku iya madah. Lari ngagai bukai deh laban aku ka ngukum Sodom enggau Gomora tu tadi. Deh, udah iya angkat nya tadi, Sodom enggau Gomora pun ditinggang belereng api. Angus magang-magang. Bini Lot udah ga anang merening ke belakang, ku sida malaikat nya. Perening iya belakang, udah ngelaban jaku Tuhan nya. Perening iya belakang nyadi tiang garam. Amen. Dia aja kita ulih merati kiau. Nyadi kitai sehari tu pelaba aku agi ulih main-main utai pasal nya. Lebuh dalam Tuhan, laban iya ukai Tuhan sengapa. Laban iya lebuh tu nyebut nama iya, tua udah ningkap ba tanah reti iya. Lebuh tua nyebut dalam nama Jesus, tua udah nadai rega agi reti iya. Lebuh tua ngangauka Roh Kudus nyadi penyaup tua, tua nyudah kusung tua reti iya, udah mati di dalam Jesus tua. Reti nya tua endang sigi udah ngetu ngerejaka pengawa kedaginan tua. Chunto iya, nama kedaginan tua? Iya nya tua tu amu mata. Tua tu bula. Bula selalu selalu dikena orang bula. Ti tua enda bula lagi tua ga pedih. Ngai nyadi bula ja meh selalu. Amen. Lain amat lain amat. Lebuh nuan digaga lebuh maya roh kudus nya bekerja orang bukai merening nuan nang sigi lain gaya. Sigi lain. Sanu tu baka tu enda baka orang bukai ko iya. Tentu bisi orang nama nya lain amat ko iya. Aku selalu bepansa utai pasal tu. Bala iya udu nanya aku mesti nya. Nyadi, baka ni Roh Kudus nyaup kitai dalam semua utai? Nombor satu iya nya dalam peperangan ngelaban munsuh. Laban pengawa Tuhan tu enti kitai meratika ukai nerima berekat aja tang kitai ulih meratika iya nya peperangan dalam roh kelebih agi. Aku selalu nekanka peperangan dalam roh tu. Nama kebuah aku selalu bibat enggau utai pasal nya. Laban enti enti kitai amat-amat ngembuan jaku Tuhan, dipadahka Roh Kudus, mimit mayuh nemu utai nama ti kaku. Semua kitai enti nitihka bibat dalam pertempuran. Nuan enda ngelaban roh ti jai. Reti nya nuan ngelaban Tuhan. Nama kebuah aku ngai ngelaban iya? Tang Jesus empu muru antu. Nyadi Tuhan atau enda ngelaban orang nya. Nama utai ke enggai aku? Nya meh utai ke enggai nuan, ku iya. Nama utai ke ka aku, nya meh utai ke ka nuan, ku iya madah dia. Enda tau enda baka nya. Benci nama utai ke dibenci ka aku. Anang bekom nama nya bekompromi. Au betulak ansur ku kitai. Nya pan ulih muka pintu sitan keinginan daging kitai. Laban ba pengujung iya semina kasih Tuhan aja ti meruan belama-lama iya. Sapa ngaga kaul tua brother Merudin lebih erat? Nama digaga Merudin empu tua iya selalu makai selalu ngirup? Enda. Sapa ngaga hubungan tua melaki bini lebih erat? Nama laki nya empu ka bini nya empu ka? Enda. Roh Kudus ti ngasuh seduai. Amen. Roh Kudus ti ngereja iya pengawa dalam seduai, dalam keluarga. Tu meh meri kitai mengerat, lebih erat agi antara satu sama lain. Ngerapat nya tua enggau Tuhan, ngerapat nya tua enggau bala keluarga tua ke nya. Laban tua nadai kuasa ka ngaduka pengawa diri empu enti enda di dalam Tuhan. Amen. Laban munyi ku dia tadi, semua enda tau enda di dalam aku. Sembah aku, ku iya madah, sembah aku dalam roh enggau pemendar, ku iya madah. Enda tau enda di dalam aku, ku iya. Enti tu meratika ba Episus bab enam ayat 12, famous verse tu, kitai meratika. Episus bab enam ayat 12. Beperang laban munsuh. Nyadi orang tu ngelaban perintah Tuhan, nya dikumbai dosa. Nya meh Hosea bisi madah ba bab empat, Hosea bab empat ayat enam. Ketegal nuan enda pedulika aku, ku iya madah, aku deka ngelekaka nuan, ku iya. Ketegal nuan enda pedulika aku, ku iya. Hosea bab empat ayat enam. Nyadi ba ditu, Epesus bab enam ayat 12. Laban kitai ukai beperang laban isi enggau darah. Tu nyemetak amat tu menyadi dalam Kristus. Tang ngelaban bala pemerintah, ngelaban perintah. Ngelaban kuasa dunya ti petang tu enggau ngelaban kuasa roh ti jai di langit. Siti instruction, siti arahan ti udah disebut. Sapa munsuh kitai udah dipadah ba dalam tu. Amen. Tua enda ngelaban munsuh, tua ngelaban Jesus. Nya reti iya tadi au ti kitai mereti enggau lebih dalam. Nama reti isi enggau darah tu iya nya tadi mata tua enda tertumpu ngagai jaku Tuhan. Nyadi tua sengapa utai ditebas. Madang melai tebas tua, madang resam tebas tua, sengapa ti tebas tua. Peda ke ular pantap tua aja. Laban tua enda nemu utai. Nya iya madah ditu ukai isi enggau darah. Nyadi kitai ka bepekit sapa paling kering. Sapa paling kering. Au sapa paling nemu. Ba mata Tuhan nya nadai guna sekali. Utai ke diangkun ke mensia, utai ke ditemegah ke mensia di luar aku, dibenci aku. Amen. Selalu kitai meda ba nama nya ba social media mayuh orang ka nama nya subscriber iya mayuh ato viewer iya ato kadang-kadang ji perati ke enggau manah lebuh sida enda nitih ke nama nya prinsip Tuhan jaku Tuhan eh terutama iya ngagai orang ika ti nya nya deh. Semua nya nyu bala orang ke meda nya nguntrol iya. Mereti kitai au panjai dalam utai tu ya. Kati ku madah au nyu baka ke aku ke meda kita tu ke nguntrol nya. Laban nya tadi bisi agreement entara seduai. Nyadi utai nya di luar Tuhan nyadi utai nya majak nama nya majak enda manah majak enda manah majak aku majak ba aku sekali bisi utai nyadi nya baru iya. Mereti nama utai ke aku. Ya. Laban iya ka ngaga famous, iya ka nyadi famous. Aku nadai meh famous taja pan aku udah nyadi model ba Master Skill suba. Udah nyadi nya ku asuh orang, dipilih orang ku. Nyadi cikgu disiplin kami nya nadai angin nadai ribut nadai bepadah nama-nama. Elvis mari sini ku iya lalu deh padah agi dia. Lalu start kami begamal. Lelak nyadi budil gitang-gitang ke orang gamal aku nya abih nama nya gambar-gambar tu dia ba besai Master Skill College nama nya nursing eh nursing and health nya. Ni Nadai nya free. Em tubuh aku enda begitu maya nya laban tekena ngam deh. Semua nitih aku tubuh tang nyutai nya enda lama kitai nya. Nyu berisi agi tubuh anda sendat mega. Ya. Puji Tuhan nya. Tang kitai ka nyadi model Tuhan amen. Model Tuhan. Ya. Bukai nya meh nyadi model Tuhan tu. Iya ke udu kulu kile, iya ke dikejai ke orang, dipenyati ke orang nya, nya model Tuhan meh nya. Nama utai ke aku? Iya ke ngereja pengawa Tuhan nya meh nyadi model Tuhan. Ya, dini ne sampai enda ulih masuk pintu mutai ku deh malu. Nyua gamal ke empu kada nyua ke nya aja. Dah mupuk pulai. Nyadi model Tuhan meh nya. Nyadi anak Tuhan ngereja ke pengawa Tuhan ya. Amen. Nyadi ba ditu tadi bisi madah ngelaban perintah, ngelaban perintah, pemerintah kuasa dunya ti petang kitai nemu nya enggau ngelaban kuasa roh ti jai ti ba langit. Em bala orang tu meh udah ngelaban kitai menyadi dalam Kristus nya kitai anak anak tegap dalam pengarap kitai. Betul utai nya pedis tang munyi ko Jesus. Penguji tauka pemedis kita tauka penusah kita enda ngelui ari penegal kita. Penegal ti udah diberi Tuhan ngagai kitai. Laban aku setia, aku taluk ku iya, aku deka meri kita jalai ku iya. Nyadi, Roh Kudus tu tadi nyaup kitai dalam beperang ngelaban munsuh. Kitai meretika Ananias. Ananias enggau Safira tu, dua iku tu menyadi dalam Kristus nyual sebidang tanah. Nyual sebidang tanah. Ari ati duai iya pansut, aku deka meri pemeri ku ngagai Tuhan. Semina separuh aja. Ok, legi kitai merati kia. Kitai merati ke ba Kereja Rasul bab lima ayat satu datai ke 11. Kitai ulih macha kediri au. Kereja Rasul bab lima ayat satu datai ke 11 nyentuk ke Ananias duai melaki bini iya mati. Kitai nemu ba cherita tu Ananias enggau Safira ngemula ke Roh Kudus. Tudah Roh Kudus ti nyaup kitai tang seduai ditu ngemula ke Roh Kudus. Kitai mereti ke ditu. Ketegal ati enggau runding seduai iya udah dibalut pemetang ukai ketegal duit ti diberi duai iya separuh nya. Laban seduai udah merancang, oh tu beri separuh ukai ketegal pemayuh duit. Ukai ga aku madah Tuhan enda begunaka duit. Laban duit nya ulih dikena kitai nama nya sharing au ngagai orang bukai dikena kulu kili baka nya nya reti iya. Tang enti kitai nyebut Tuhan Jesus memerlukan duit nya secara negatif ukai positif au negatif nentu manah nya. Nama kebuah? Laban aku ngaga semua utai deh ku Jesus. Nyentuk ke nama utai digaga nuan nya pan nuan ngena penegal datai ari aku ti ngaga nya. Kitai tu ciptaan Tuhan betul. Nyadi semua utai nya enggi Tuhan magang. Ari nya aja kitai ulih meratika. Nyadi seduai ditu ngemulaka Roh Kudus. Ya. Nyadi Ananias enggau Safira tu meri tempat ngagai Sitan, kitai ulih meratika nya. Seduai mansang ditanya rasul nya laban Roh Kudus maya nya bekereja ba rasul. Iya lalu nemu terus iya, Nama kebuah nuan ngemula ke Roh Kudus? ko iya. Duit udah diberi, sebidang tanah udah dijual. Nama kebuah nuan ngemula ke Roh Kudus? Nama tu ke penyampau rega tanah nuan. Ukai reti nya tadi rasul nya ka minta semua rega tanah nya. Ukai au, ukai. Taja perati ke manah. Ko iya dia, iya madah. Tu ke rega semua iya rega tanah nuan nya tadi au ko iya tang duit nya udah dibagi seduai iya. Nyadi kesatu seduai iya bejaku enggau sapa? Seduai iya bejaku enggau orang ke dikena Roh Kudus. Nibuh baka nya, ke nemu dua Tuhan bekereja ba rasul nya. Iya ngemulaka rasul reti nya iya ngemulaka Roh Kudus, ngemulaka Jesus, ngemulaka Tuhan. Amen. Nya meh nama kebuah iya menyadi dalam Kristus, lebuh nuan madahka jaku Tuhan ngagai orang bukai nuan kiba kanan enda tang nuan enda diterima. Anang irau ati. Sida iya dulu enda nerima aku, ku Tuhan madah. Nama kebuah? Laban kitai ngemai jako iya ngagai orang nya. Enti orang nya enda nerima kitai reti nya ukai enda nerima nuan ku iya. Dulu sida enda nerima aku ke dipadahka nuan ngagai sida iya. Ke nya iya tadi. Amen. Nya alai jako tu pansut sida enda nerima nuan, sida enda nerima aku. Ha nya jako nya pansut tadi. Reti kitai. Nya meh du, nya meh nama nya Ananias tu tadi mati laban iya Uji perati ke manah au. Nangka iya meh. Nama nya? Nyu bahaya Jesus tu ngagai kitai betul. Seriously lah ukai nama nya. Iya chukup setia, iya chukup taluk enggau jaku iya. Udah nama kita ngemula ke Roh Kudus ko iya. Sebut rasul nya bekenya tu de nya. Mati Ananias nya tekala nya. Mati terus iya. Atai ga bini iya kia, tanya rasul nya baru, Nama tu penyampau iya? Ku iya madah, Rega nya tadi, bini iya tu nemu dua. Au ku bini iya, Tusah ati meh, pedih ati meh rasul tu lalu padah kia, Nyin orang ke ngubur laki nuan nya tadi datai ngiga nuan kitu, ku iya. Bini iya pun lalu mati. Dua-dua seduai mati ngemula ke Roh Kudus. Semina nama? Semina ngemula ka aja. Amen. Tang kidai kitai kadang-kadang enda berasai ka ngemula ke orang au. Ngemula ngena chara logik. Amen. Pandai sitan nya meh nuan enggau aku enda tau enda belemati ke jaku Tuhan. Ya, kitai meda bekeni gai Ananias enggau Safira tu tadi. Pia mega kitai meda ba Kereja Rasul bab lima ayat tiga. Sama tadi, dia Peter lalu nanya iya, Ananias, nama kebuah Sitan udah ngasuh nuan bula ke Roh Kudus, lalu ngasuh nuan naruh sebagi ari rega tanah nya? ku iya. Kita udah meda cherita nya. Ayat satu datai ke 11 kita ulih macha lebuh maya kitai bisi maya. Enti tu meratika iya, Kitai tu beperang ngelaban munsuh nyadi roh Roh Kudus nyadika penyaup kitai. Ji kitai meratika iya, lebuh Jesus diuji ba menua puang semampai. ba dalam ati aku. Mayuh reti pengawa Jesus ba menua puang tu. Amat mayuh reti enti kitai mereti kiamat. Bekunsi ba selentang Jesus diuji ba menua puang tu aja udah chukup. Matthew ba empat ayat satu datai ke 11. Datai ba pengujung ai nya kitai ulih macha kediri. Ya. Keterubah iya amat, Sitan nya ngasuh, Enti nuan Anak Allah Taala, tukar batu tu nyadi roti. Ko iya, iya nemu Jesus tu lapar. 40 hari 40 malam ba menua puang, sapa enda lapar? Enti nuan enda dipimpin Roh Kudus, kitai udah pulai. Amen. Nyadi ditu ba Matthew ba empat ayat satu datai ke 11. Keterubah iya iya ngasuh batu tu nya eh nama nya batu tu nyadi roti. Keterubah iya. Kedua kali iya peratika enggau manah. Bai iya ngagai lengit perabung rumah semayang. Iya ngasuh Jesus tu muai diri empu ari atas. Amen. Muai diri empu ari atas. Ngambi ke malaikat nuan nyambut nuan, ku iya madah. Ngambi kaki nuan enda pedih terantuk, ku iya madah. Uji peratika, Sitan ngena jaku Tuhan empu dia. Bisi jaku nya ba ba dalam Bup Kudus. Amen. Iya bekenaka jaku Tuhan kena ngelaban Tuhan empu deh. Ke nemu dua nya tadi. Nyadi nemu tiga, cubaan tauka ujian numur tiga iya nya enti nuan sanggup nyembah aku, aku deka meri semua utai ba dalam dunya tu. Nya meh jaku enti nuan kasih ke dunya pengasih Apai nadai dia. Laban iya ditu udah madah sitan ditu. Amen. Ko iya madah dia, Nuan sanggup nyembah aku, aku meri nuan semua utai ba dunya tu. Confident eh roh jai nya dia. Iya enda nemu sapa ngaga dunya tu. Angkat semina ka ngambu aja. Betul? Confident iya madah mesti nya. Tang nama saut Tuhan kitai nemu magang. Matthew ba empat ayat 10 dia iya madah, Jesus lalu bejaku ngujung ke iya tadi sitan nyau lari. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Rari nuan Sitan, laban endang udah ditulis, Sembah Tuhan Allah Taala nuan, lalu betuaika Iya siko aja. Amen. Betuaika Iya siko aja. Orang tu ukai enda nemu bala bala roh ti jai tu. Laban orang tu sama begulai enggau Tuhan deh. Sebedau sida ngelaban Tuhan, sida Lucifer kitai nemu. Nyadi orang tu disebut Sitan lebuh sida labuh ke dunya tu, sida dibuai. Nyadi ditu udah madah tadi Allah Taala semina nyembah Allah Taala aja, betuai ke iya siko aja. Pia mega kita ulih meratika ba Kereja Rasul bab 16 ayat 16 datai ke 18. Dia Roh Kudus tu tadi nyaup kitai dalam beperang tadi au kita ulih meratika. Paul muru roh jai ba siko indu. Peperangan nya maya nya dia. Indu nya ulih nujum, ulih nemu tu nya tu nya iya. Ari kuasa pemetang. Indu nya empu dikena bala orang nyedia ngulihka duit. Mansa meh Paul tu kia. Iya Paul tu ke sebarang, Paul tu udah nesal ati. Paul tu ti enti nitih ke nama iya sebedau nya iya nya Saul, munuh bala orang Kristian, narit orang Kristian, ngacha orang Kristian. Ukai orang manah. Udah betemu enggau Tuhan empu, dia iya ngembuan kuasa Roh Kudus aktif nyaup iya kena iya muru antu nya. Nyadi antu nya keluar, roh jai nya. Au. Laban maya nya dipengaruhi nyadi utai nya udah di nama nya udah ditangkap keluar magang utai nya. Lalu sida iya nganu udah mepul tu tadi seduai iya Silas tu tadi tama dalam jil ketegal nya aja nya. Amen. Panjai cerita kin. Jadi ari nya aja kitai ulih nemu iya nyaup kitai, nulung kitai ukai semina beperang laban sitan aja. Dalam pengerai tua pan iya bisi. Mayuh utai nyau dalam pengerai iya bisi dalam nya dalam tu enti tua meratika pengerai Moses dikangau Tuhan tua meda ba pemansut ba empat ayat enam datai ke tujuh. Maya nya pemuas seduai bejako laban Moses tu iya majak ke. pengasai diri empu, majak ke beralasan logical ke diri empu sekali dasuh Tuhan. Uji unjul ke jari nuan, ku iya. Maya tu iya dikangau. Moses dikangau nyelamatka orang Israel ari diulun Mesir. Dikangau ke. Urul iya jari iya. Pansut meh penyakit nya tadi. Jari Moses bepetik burak baka seleju digeraika Tuhan. Bepetik baka seleju urul ke pia. Kena penyakit. Simpan baru ku iya. Simpan iya. Urul baru ku iya. Urul iya pia. Baka selama. Uji kitai meratika. Tuhan kitai endang roh ti penyaup kitai au, ti penyaup ti badas. Amen. Awak ke pagi tu kitai bela sama belematika jaku Tuhan. Kain perecha enggau serayung Paul dikena Roh Kudus ngeraika orang. Kereja Rasul bab 19 ayat 11 datai ke 12. Semina kain perecha iya aja enggau serayung iya aja. Barang sapa kadang ngelimpas ayuk iya aja orang nya ulih gerai. Semua nya pengawa Roh Kudus magang. Tang utai nya enda tau enda bisi persetujuan kitai ngagai Tuhan. Tiga. Iya nya nyaup dalam pengidup kitai begulai enggau Tuhan. Amen. Nombor dua tadi iya ulih nyaup kitai dalam pengerai. Nombor satu Iya nyaup kitai dalam pemerang, dalam kitai beperang. Nombor dua pengerai, nombor tiga iya nyaup kitai dalam pengidup kitai begulai enggau Tuhan. Iya madah utai ke ka enggau utai ke enggai Tuhan. Iya empu madah, nuan anang ngereja tu, nuan anang ngereja nya, enggai ke nuan begetu, enggai ke nuan nya lagi bekenya, ku iya madah. Bah bekeni deh aku ka nitih keni bagi deh. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda liat ati ba dalam pengawa tu. Pilih meh. Mutus ati kitai milih anang em tarit kia tarit utai tu baka ke main tarit tali tu sapa alah. Ti tua alah. Udah meh tua tarit orang sepiak enti tua menang tua begulai enggau Tuhan. Lalu iya ngajar kitai ngereja ke pengawa iya. Amen. Iya ngajar kitai ngereja ke pengawa. Tuhan aku enda nemu keni ka ngajar orang. Tuhan aku bekeni ku ka melayan ni ari segi music tauka Tuhan bekeni gaya pemeri Roh Kudus nuan, nama talenta diberi nuan ka aku bekeni ku besampi ngagai nuan. Kitai enda tau enda nanya nya. Indah aku pan ti ku bejalai jauh pan aku semampai berandau baka ku orang. Enda nama enda normal. Nama inya tak enti orang merening aku nama inya tak berandau ngapa inya dia. Puji Tuhan laban siko ku aja dalam nya. Ya. Ninga lagu rohani. Besampi ke diri empu dia. Ya. Kadang ku deh tiap pagi ku deh dalam post WhatsApp pansut belama jaku Tuhan nya. Ukai reti nya utai nya enda tau enda digaga tua ukai secara ukai secara ok hari satu ku ngaga hari tiga ku ngaga hari lima enda ok laban tua endang sigi patut ngereja ke nya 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 jako enta deh saut jako nya sebarang maya munyi ke brother Merudin kitai sebarang maya sebarang endur sebarang alai dini endur ne tua. Kereja ke aja pengawa Tuhan. Nombor empat, kuasa Roh Kudus ti ngelui ari semua utai ulih ngidupka kitai ti mati baka Lazarus. Tu pengawa Roh Kudus ti penyaup kitai ti badas. Mayuh utai ka dipadah ditu nya. Tang ditu iya bisi empat aja nyadi dia kitai ulih meratika ba John bab 11 ayat 43 datai ke 44. Jesus ditu iya nyabak laban iya kelalu kasih iya menyadi dalam Kristus. Disaut dipadah kino nya nama nuan enda tumu datai enti nuan tumu datai Lazarus enda besetu ko iya. Empat pengasih iya ngagai kitai Jesus empu pan nyabak lalu nanya ke dini alai Lazarus nya tadi. Nyadi dia kita ulih meratika kuasa Roh Kudus, penyaup ti badas, iya nya Tuhan Jesus empu enggau kuasa enggau jako iya empu ngangkatka Lazarus ari mati. Nama kebuah? Laban pechaya ke enda nuan ko iya, Aku meh pengangkat, ko iya madah. Taja pan orang nya udah mati, tang orang nya deka idup, ko iya. Amen. Laban aku meh pengangkat, ko iya. Nyadi, menyadi dalam Kristus. Diatu kita nemu Roh Kudus udah ba dalam kitai. Nemu nya kita bisi kaul enggau iya tauka nadai. Nyadi nuan enda tau nak nemu menyadi dalam Kristus. Sapa Roh Kudus nya ba pengidup kitai nya kitai nyaut diri empu ngagai Tuhan. Bisi kena kitai ka ke Roh Kudus. Reti nya tadi sayau ke Roh Kudus. Bisi kena kitai betuai ke Roh Kudus. Amen. Nama nuan sayau ke Roh Kudus ka? Nama nuan keni gaya ka? Nyadi semua utai tu enda tau enda digaga enggau pemutus runding kitai empu. Amen. Nyadi utai ti patut digaga tua laban kitai nemu Roh Kudus nya penyaup kitai iya nya tua enda tau enda nyerah diri badu berunding ke diri empu nesal ati. Ti kitai meratika ba Matthew bab 16 ayat 24. Reti jaku tu tua nitihka Jesus. Tua nitihka Tuhan. Laban Jesus endang Tuhan, laban Roh nya endang Tuhan. Nyadi, chara tua nitihka iya iya nya tadi, tua enda tau enda betobat, tua enda tau enda nesal ati. Jaku utai tu endang sigi nyamai. Tang lebuh tua ngereja iya, tua enda tau enda merening ngagai Tuhan. Baru tua ulih lekat ba dalam nya. Tang enti enda pia, mayuh utai ngerachun tua. Kaban tua sama kereja tua ngerachun tua, orang ke nadai tauka nadai Tuhan tu tusah agi ka ti iya begulai enggau tua. Tang nya tadi kitai enda tau enda bejimat. Amen. Nyadi Matthew bab 16 ayat 24 kitai nitihka Jesus ya, nitihka Roh Kudus kitai. Nombor dua, tuan atau enda belematika jaku Tuhan. Kita ulih meratika nya ba Mazmur bab satu ayat dua. Nombor tiga, iya nya ngerejaka pengawa ti diasuh iya. Matthew, mayuh orang ngena visi tu ba dalam gereja. Amen. Matthew bab 28 ayat 19 datai ke 20. Dia iya madah lebuh nama nya Roh Kudus tu udah nyaup tua, nama patut digaga tua? Laban maya nya agreement tua enggau iya endang sigi udah bisi. Persetujuan tua enggau iya udah sigi bisi. Tua dah bisi chelum putih dia, surat iya. Chup jari nama signature udah bisi magang. Kerja ke pengawa iya. Nya meh madah ditu iya madah Maptisa orang dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, ajar orang bukai ngasika semua pesan lalu Tuhan deka besereta kitai, ku iya. Tu meh patut digaga kitai lebuh kitai nemu Roh Kudus nya endang penyaup kitai. Awakka Roh Kudus baka ke pagi tu bisi enggau kitai. Reti bisi enggau kitai ku aku tu, iya sigi amat udah bisi. Ku aku tu tadi, iya ngerejaka pengawa iya. Iya nang sigi udah bisi ditu. Iya nganti nuan. Iya nganti kitai ngaga pemutus runding. Dalam penusah iya bisi enggau kitai. Dalam pengaya iya bisi enggau kitai. Dalam kemiskinan kitai iya bisi enggau kitai. Nyentuk ke kitai ngereja ke pengawa paling jai, iya merening kitai menyadi dalam Kristus. Laban, enti tua ila dikangau ke Tuhan, iya nyadi saksi ke tua. Iya tu manah. Aku udah meda tu nya tu nya, ku iya. Ok, ni nama iya bisi dalam ba bup pengidup? Kalih bisi. Gaga ati tua. Tu meh anembiak ti keka aku, ku Tuhan. Nya utai ka didingaka kitai baka ke sehari tu. Amen. Ukai di ukai nama nya dipinta okay. Ukai kitai minta nya orang bukai muji tua. Okay, enda. Anang alah laban nama nya jaku sembul orang ngagai kitai jaku puji ya. Munyi ke Tuhan, anang kitai ka minta puji tang awak ke orang bukai muji kitai nya betul tang Tuhan enda tau nak beati ati mega. Amen. Laban dunya diatu udah chukup jai. Nya meh kitai enda tau nak betuai ke Roh Kudus ti penyaup tua baka ke pagi tu. Amen. Pelaba ke aku nyemetak amat Tuhan Jesus kitai endang Roh. Amen. Selalu macha Bup Kudus anang maksa diri au. Kitai ngereja ke pengawa Tuhan tu enda tau maksa diri. Betul kitai keran aku ka aku ka aku ka nya baka ke kitai ka maksa diri. Tang kitai nemu Tuhan bekereja ba Semua orang ke deka ati iya. Amen. Iya nemu nama utai ba dalam pikiran nuan enggau ati nuan. Nya meh awak ke sehari tu kitai pulai enggau jaku Tuhan. Amen. Ukai senang merenungkan firman Tuhan siang enggau. Malam, ku iya madah. Amen. Aram kitai angkat, kitai besampi. Tuhan nang sigi amat idup. Lebuh kitai bejako, kitai enda tau nak bejako ari ati diri empu. Awakka karakter tauka sikap Tuhan nya tadi bisi ba dalam pengidup tua. Amen. Ukai digaga tang secara tidak langsung sikap Tuhan nya bisi dikembuan kitai semua. Amen. Sekali da ukai nyamai nya meh. Ya. Laban kitai tu bela bekayuh aku enda ulih ngayuh ke brother Merudin, aku enda ulih ngayuh ke brother Steven. Nyin Enda ulih ngayuhka sapa-sapa. Aku semina ngayuhka aku empu aja. Nama reti ku aku? Tanggungjawap nuan tetap tanggungjawap nuan. Amen. Aram kitai besampi. Tuhan deka merekatka kitai baka ke pagi tu.